Можно ли мусульманину участвовать в голосовании или выборах в немусульманской стране за кандидата мусульманина? Делахь, яр хаттар муха дуккхаза дийцина ду ша и выборшкахьа голосовать дар дуй. Ткъа иза цхьаболу Ӏеламнаха, вайн ма хаъара, современный цхьаболу Ӏеламнаха и хаттарш юха-юха хьаоьхуш, юха-юха хьаоьхуш, юха-юха хьаоьхуш, масалан, иза цхьаболчара магадина дарурат ю аьлла, то есть дан хӀума доцуш, или зей пайде дуьстина бохуш. Тайп-тайпана ду-кх уьш Ӏеламнаха хьехадина. Амма ша бусулба сага иштта йолу меттигашкахь генавала везаш ву. Муххале а тахана, 20 шо хьалха хилла йолу понятие цу выборшах тахана инзаре йоккха башхалла ма юй. Ткъа тахана массо а адамна хууш ду и выбор цхьа а чот йолуш хӀума доций. Я цу выборшка вогӀуш волу саг кандидат, масалан, даже хуьлийла и мелла а цхьа демократичный меттигаш, Европа санна, тхан Америка санна, цигахьа муххале аьшпаш буьттий, цу метте хьала а кхочий, бусулбачу нахагара шайн аз хьа а оьций, цул тӀаьхьа уггар воккха Делан мостагӀа хуьлу цунах дуй, бусулба, исламофоб хуьлу цунах дуй, цхьа боьха меттехь Францехь дерг гуш ду-кх вайна, масалан. ТӀаккха ша и хӀума цхьа а чот йолу, муххале Россияхьа вайна гуш ду иза. Россияхьа иштта меттигашкахьа ма, Россияхьа даже Ӏарбу махкашкахьа и цхьа а чот йолуш хӀума дац. Ши кепек мах болуш, хьан ахь цунна аз дӀаделча, ца делча, хьоьгара шайн луъучу агӀора дӀадерзош хьал ду. Ткъа цундела цига, во-первых, иза ша керста система ю. ТӀаккха ахьа, масалан, хоржуш верг, хьукам дан хоржуш саг ву, хьукам дан. И хьукам Делан низамца дац, вайна ма хаъара. ТӀаккха иза ша керста низам ду. Цу юкъахь дакъа лацар бусулба саг цхьанна агӀор, цхьанна харш чу догӀуш хӀума дац иза. Ткъа Дала: «من لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون», аьлла хьахдина. ТӀаккха Делан хьукманца низам лелош боцуш болу, хьукам деш боцуш болу нах уьш керста бу, фасикъаш бу. ТӀаккха и масайтта аята сийлахьчу АллахӀ Дала хьахдина ду цу хьокъехь. Золимаш бу, фасикъаш бу, кафирш бу аьлла. Цундела цу юкъахь бусулба саг шен цхьа а ларийта езаш вац бусулба саг. Я цунах цхьа а абсолютно хьакхалуш хӀума дац иза. Ткъа цо цига вахча а, ца вахча а, я йовха шийла а хуьлуш яц цунна. Иза билггал хууш хӀуманаш ду уьш тахана. И выборш цара цунах цхьаъ дой, ахь цунах хьайга аз дӀа ца лохь, кхечо дӀахьур ду иза. Иштта ду иза, шен луъучу агӀор дӀахьош ду иза, я цу цхьа а чот йолуш хӀума дац иза. Цундела церан боьха базарш юкъахь бусулба наха шайн цӀе баьхьо а ца ийша, я шайн динна подвергать деш, шайн дин подвергать деш, и хӀуманаш леладан ца оьшу. Цундела цара, вайна ма хаъара, дӀахӀоттош ерг боьха система ю. ТӀаккха оцу система юкъахь ахь хьайн цӀе юьтуш ю. Цундела иза цу юкъахь бусулба сага цхьанна агӀора дакъа лаца йиш йолуш вац. Цунах ларвала веза, цунах генавала веза. «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار», боху сийлахьчу АллахӀ Дала, ма гӀолаш герга цу нахана, зуламхошна герга ма гӀолаш, «فتمسكم النار». Шух жоьжахати цӀе хьакхалур ю шуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела тахана муххале и Делан мостагӀий уьш хилча, бусулбачу нахаца царний тӀом беш цара хилча, зуламхой уьш хилча, тӀаккха Делан законна дуьхьал законаш уьш лелош хилча, цу юкъахь дакъа муха лоцур ду? Сенца лоцур ду цу юкъахь дакъа? Цундела бусулба сага цу хӀуманах генавала везаш ву. ТӀаккха иза магадина нах буй аьлча, Ӏелам нах бу шуна, магадина нах бу, иштта вай ма-аллара, керста пачхьалкх иза елехь, бусулба махкашкахь ца магийна цара иза, хӀунда аьлча бусулба махкаша, цара хӀун аьлла, бусулба махкаша, типа, шарӀ лело дезаш бу, бусулбачу нахана тӀехь ду шарӀ леладар. А керста наха цу хӀуманна хьакхалуш бац, то есть керста нехан муха дийча церан шайн дин ду, кхидерг ду, цигахьа мегар ду аьлла цхьаболчара. Цу юкъахь дакъа лаца, зей пайде дуьстина бусулбачу нахана цхьа билггал зене волуш саг волуш, билггал пайде волуш саг волуш, иштта меттехь мегар ду аьлла, цхьа дуккха а бехкамаш хӀиттабина дуй. Амма вай ма-аллара, цу хӀуманашха ларвала веза бусулба саг. والله أعلم.